caw caw taiˍ taiˍ, aˉ nyi yaꞈ nyi leh suhˉ pawˍ kaꞈ teꞈ chehˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ hpanˍ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu htaꞈ nawˬ hpanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ htawˇ nawˬ hpanˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve laˇ chi laˇ shaˆ g'uiˬ mvuh jaˇ ve hk'aw haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ peuˬ leh, heh puiˉ hk'aw to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ hpanˍ peuˬ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ hpanˍ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nyi aꞈ shaˉ tuˬ, uˉ peunˍ tuˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh ce laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ aˉ tuˬ htaꞈ ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca dawˇ nyi leh leh kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ve aˉ tuˬ kanˇ paˆ lehˬ, co co taiˍ taiˍ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ha pa k'awˇ nyi, meˬ ha pa 2021 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ ceˇ maˍ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon yehˬ shu teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˬ beuˬ gaˬ la ve coronavirus 19 gaˬ la ve pa taw, ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ nawˬ geh teˇ geh laˬ leh bon lawˬ chiˇ mvuh ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ ve laiˉ shiˉ gaˬ peuˬ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, luˬ ve sehˆ ve g'a suh g'a naˬ ve awˬ ceuˬ naˬ beuˬ chi teˇ pawˆ htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh lawˬ hkawˉ gaˇ ve, ngaˬ caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ maˇ g'a laˬ leh nawˬ htaꞈ teˇ geh maˇ g'a lawˬ hkawˉ maˇ g'a chiˇ mvuh htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh nawˬ geh bon lawˬ tuˬ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ yanˇ teˇ chi teˇ naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ ve cehˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ lonˉ a yawˬ laˆ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ technology daꞈ ve hk'e le awˬ hk'eun htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw taˍ leh hk'a dehꞈ na hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yonˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve hpu kanˇ paˆ ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ daꞈ ve kehˬ ve hpu kanˇ paˆ ngaˬ geh chehˇ leh nyi aꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve cehˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ uˉ peunˍ shai k'ai piˇ leh, g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ co hpawˇ awˬ hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve cehˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ lonˉ awˬ yawˬ laˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve a hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ kanˉ te piˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˬ naˬ beuˬ chi teˇ pawˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ la peuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ yanˇ hk'aˬ maw k'awꞈ g'a yehˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ moˍ lonˉ laˬ leh nawˬ geh teˇ geh bon chiˇ mvuh ve htaꞈ maˇ g'a te htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ daꞈ ve kehˬ ve a hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve a hpu htaꞈ g'aꞈ ca puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hk'aˬ ma hpehꞈ haꞈ htawˇ kaꞈ, co hpawˇ a hpawˇ nawˬ htaꞈ maˇ veuˇ daꞈ leh, nawˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yonˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve nawˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ, ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh oˉ k'oˍ peu kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ, Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ shaˉ naꞈ ngaˬ awˬ to nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve, biˇ lawꞈ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve hawˉ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'aw, nawˬ ve bon shinˉ htaꞈ maˇ leuˉ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ peˬ ve pa ve hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ, nyi ma htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu puiˉ tuˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ciˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ daꞈ ve kehˬ ve hpu kanˇ paˆ sheh k'ai laˇ leh, keunˍ daꞈ ve hk'e le g'a yuˬ caˇ tuˬ, keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ daꞈ ve kehˬ ve hpu kanˇ paˆ sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le, awˬ nu ca peu kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve kanˇ paˆ hawˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ cawˇ ve htawˇ, a naˬ htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ peu chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yawˇ k'ai, maˇ g'a i k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la tuˬ a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'aw ve htaꞈ teˇ geh na shaˍ. Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 26 maˬ. Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 26 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 41 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, na g'a tcuh gaˇ ve, nawˬ te tcuh gaˇ ve, nawˬ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, cheuˬ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le naˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh la ve awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ la peuˬ ve pa taw, yawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ geh teˇ hkui kaꞈ chehˇ leh, bon lawˬ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ loˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw shaw taˍ-oꞈ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ tawˇ chi hk'e yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ le, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw leh, mawˬ daꞈ hpuˉ daꞈ k'o tawˇ g'a yaw daꞈ ve, sha leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ k'o hk'e leh, awˬ pa awˬ e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve teˇ htaˇ, naꞈ uˉ g'a te daꞈ tawˇ g'a yaw daꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, awˬ pa hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve, awˬ e hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te daꞈ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve teˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˆ hk'a dehꞈ hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve pa taw leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loꞈ la leh teˇ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te maˇ hpehꞈ le. A naˬ geh la ve aꞈ kawˆ ve pa taw, chi hk'e le te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le chi htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a leh maˇ shiˍ laˇ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve lehˬ, bon lawˬ ve awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ sheh k'oˆ laˬ peuˬ ve hk'e, haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˉ uiˍ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ puiˉ tuˬ ve chi a yeˉ uiˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ peuˬ taˍ ve. Nawˬ te gaˇ ve ngaˬ te gaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ ha lehˬ nawˬ dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ ha lehˬ ngaˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ maˇ ha lehˬ nawˬ maˇ ha lehˬ kaꞈ, ngaˬ nyi ma maˇ sha nawˬ nyi ma maˇ sha kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui a yeˉ yuˬ leh te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˍ peuˬ ve hk'e, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw le, chaw yaˇ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui peu chehˇ ve G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui bon g'a lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Laˇ hoˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi le a yeˉ uiˍ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ a yeˉ uiˍ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve, G'uiˬsha hteˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ to loˍ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo teˇ geh hteˇ lehˬ tawˇ yaw daꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ ceuˬ, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ bon lawˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpfuhˆ nyi nyi ve teˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve awˬ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ ve k'o, chi pa taw leh, awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo jiˇ lawˬ la leh bon lawˬ ve k'oˆ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve oˇ ve teˇ maˬ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ oˇ ve teˇ maˬ a yiˉ uiˍ ve. Chi hk'e law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˉ daꞈ g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ a naˍ lonˉ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui sha taˇ le, mvuhˇmiˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi ca g'aꞈ yuˬ teˇ htaˇ, dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o, shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve chaw suh k'ai ve, cawˇ maˇ cawˇ law k'o, hk'e le awˬ meh cawˬ ve le, awˬ ha te ve, tawˇ yaw cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a naˍ hpehꞈ leh suh ve k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve chi nyi ma awˬ hk'aw lo hkiˉ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh hkiˉ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ hui g'a kaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, chi ve caˇ k'o daꞈ ve, oˇ ve caˇ k'o hkehˇ la ve, chi ve caˇ k'o ponˬ ve, oˇ ve caˇ k'o kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui naˍ paw hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ la ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo zuhꞈ hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh awˬ yanˇ yehˇ leh, G'uiˬsha geh lo hteˇ lehˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha co ha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ ha hpawˇ lo caˉ daꞈ g'a tuˬ ve chi kaꞈ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ loˍ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ tuˬ loˍ ve le? Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve Awˬ pa ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e tawˇ maˇ yaw daꞈ la, yawˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ yawˇ te k'ai ve, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ na na te leh, a yiˇ maˇ te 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 leh chi hk'e te k'ai laˇ law k'o, ngaˬ hui ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi kaꞈ nyi ma maˇ sha, maˇ ha lehˬ le, nyi hk'aˇ maˇ suh. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ te tuˬ ve, piˇ tuˬ ve, k'oˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ yaˇ hpehꞈ ve le. Awˬ pa htaꞈ yaw kuiˬ yaw cawˇ ve, Awˬ pa htaꞈ caˉ daꞈ kuiˬ caˉ daꞈ cawˇ ve, Awˬ pa htaꞈ k'oˆ daꞈ cawˇ to daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, ngaˬ hui ma ve Awˬ pa k'oˆ ve chi chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma tawˇ yaw piˇ leh, ngaˬ huiˉ ma dawˇ a ve, ngaˬ huiˉ ma dawˇ chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ leh, ngaˬ hui ve Awˬ pa dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ leh caˉ daꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon g'a lawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh awˬ ti maˇ ca, awˬ yanˇ maˇ ca, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon lawˬ hpehꞈ ve pa taw, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ nuˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ceh cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo hteˇ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a paˍ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon g'a lawˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ ma pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon g'a lawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve le. Lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ, ca loˍ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve. Leh Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, leh ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, bon lawˬ chehˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aw heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ tcuh laˇ gaˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve, leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve pa taw, bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ cawˇ, maˇ g'a nuˇ cawˇ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lawˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, jawˇmawˇ cawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Jawˇmawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ gaˬ laˇ k'o, mvuhˇ miˬ yaˇ k'oˆ ve chaw na yuˬ leh g'a te ve. Jawˇmawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ gaˬ laˇ law k'o le, maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ kaꞈ g'a te ve. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ k'oˆ ve pa taw leh tehꞈ, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ cawˬ ve mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve, tawˇ yaw laˇ ve, tcuh laˇ ve, te tcuh laˇ ve, bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ le, bon lawˬ-oꞈ k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a te ve yoˬ. Bon g'a lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi bon g'a lawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, Awˬ pa caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha tcuh laˇ ve maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh, htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon g'a lawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Bon lawˬ paˍ awˬ pon G'uiˬsha peꞈ laˇ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ k'o yawˇ peꞈ laˇ, ngaˬ hui bon lawˬ k'o yawˇ te laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 65 ehˉ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 65 ka naˉ ehˉ 25, 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Lawˬ-oꞈ, yawˇ geh bon lawˬ-oꞈ, yawˇ na laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma yawˇ geh lawˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na laˇ k'oˆ chehˇ ve k'o ma G'uiˬsha chi. G'uiˬsha nawˬ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ kaꞈ lawˬ kaꞈ maˇ ca na maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ laˇ k'o, yawˇ na laˇ k'oˆ ve le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ na k'oˆ laˇ ve pa taw leh le, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ g'aˇ maˇ nuˇ cawˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ tawˇ yaw piˇ cawˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ cawˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui lawˬ ve htaꞈ yawˇ na laˇ k'oˆ ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha yawˇ bon lawˬ ve chaw htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ na ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha na ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve, k'awꞈ hk'awꞈ laˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 91, ka naˉ 15, 16 hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ k'oˆ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a hkanˍ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a hpuˇ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve, kawˆ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ ga ponˬ laˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ geh bon lawˬ, yawˇ na laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve. Peuˬ leh Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ geh bon lawˬ, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ yawˇ na laˇ tuˬ yoˬ. Leh yawˇ na leh hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ ga ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve k'o ma. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kawˆ chehˇ ve, cawˇ maˇ cawˇ law k'o, aˉ hk'aˬ kaꞈ tawˆ e maˇ haˆ, shu aꞈ kaꞈ mawˬ daꞈ maˇ haˆ le. Tawˇ yaw maˇ peꞈ ve chaw kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ yaw maˇ peꞈ tuˬ awˬ pon mawˬ k'o, a suh k'awꞈ g'a hoˆ tsuhˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kawˆ jaˇ ve chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e le ve aꞈ, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve aꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ pa taw leh, haw chiˇ haw moˍ kaꞈ mawˬ k'aw g'a peh tiꞈ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ pa taw leh, chaw oˇ guiˇ toˇ gaˇ kaꞈ g'a yuˬ tiꞈ ve kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve aꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ geh bon lawˬ. Yawˇ geh bon lawˬ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ga ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga ponˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na laˇ tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ cawˬ. Leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve le. Ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve. Nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, nawˬ htaꞈ kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga ponˬ laˇ k'oˆ ve ceh maˇ heˆ. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na k'oˆ ve ceh maˇ heˆ. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ laˇ tehꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ ve k'o, nawˬ htaꞈ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ ve. Oˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ ceh le. Chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve yawˇ ha lehˬ leh yawˇ nyi ma sha laˇ, yawˇ g'a kuiˬ cawˬ htaˇ ceh, nawˬ htaꞈ loˍ htaˇ ceh yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ k'oˆ ve. Nawˬ G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ caˍ ve teˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le, Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a bvuhˆ-ehˍ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ htehˍ laˇ, k'awꞈ caˍ laˇ, k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ sheˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ hk'a bvuhˆ-ehˍ k'awꞈ piˇ laˇ, k'awꞈ caˍ laˇ leh, ponˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tehꞈ, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ chi hk'e te laˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ leh bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, bon lawˬ ve htaꞈ ca bawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ ca cawˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw g'a tuˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na k'oˆ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw g'a tuˬ ve, ngaˬ hui ve tawˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga ponˬ laˇ k'oˆ ve, leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ k'oˆ ve, leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ, hk'a bvuhˆ-ehˍ k'awꞈ caˍ laˇ. Leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui ponˬ kuiˬ, ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ponˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Co ha hpawˇ lo ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui suh kuiˬ lo g'a k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Paw paw awˬ chawˇ awˬ paˇ mawˬ leh naꞈ uˉ ca te daꞈ ve awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ ceuˬ ceuˬ ca te g'a dawˇ ve dawˇ cheˆ maˇ g'a, te cawˇ naˍ maˇ te cawˇ le naˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ laˇ ve k'o, chi hk'e te k'o chi hk'e maꞈ k'ai ve, oˇ hk'e maꞈ g'a ve k'oˆ laˇ ve g'a kuiˬ g'a hpawˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o choˬ kaꞈ k'ai oˇ kaꞈ k'ai k'o chi hk'e k'ai ve pyawˬ ve k'oˆ laˇ ve, chi hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma dawˇ nyi chehˇ ve, k'ai cawˇ le naˍ le pyawˬ gaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ te cawˇ le naˍ g'a gaˇ ve, awˬ mehꞈ chi maꞈ g'a ve, hpu chi maꞈ g'a k'oˆ laˇ k'o g'a cawˇ ve g'a gaˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ huiˉ ma chi hk'e ceh g'a kaˇ leh ngaˬ huiˉ ma teˇ pawˆ tiˉ te ve law k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ shaˍ taˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Nawˬ chi hk'e maꞈ keu k'o chi hk'e maꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, hpu g'awˬ pawˇ keu, hpu g'awˬ ca keu ve pa taw leh meuˇ k'o shu hpu pfuhˇ hpaw e leh haˍ suh g'awˇ suh ve kaꞈ peh jaˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ oˇ teˇ g'aˇ ceh k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na ve pa taw, g'a gaˇ ve nyi ma lawˉ hpaˆ cawˬ laˇ ve pa taw, cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ te cawˇ maˇ te cawˇ ve naˍ yawˇ maˇ fuiˍ nyi maˇ shawˍ nyi-o ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le shonˇ ve htaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a kaˇ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ na daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ ma, chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ ma, oˇ hk'e k'oˆ ve k'oˆ ma k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ na daꞈ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a hpfuhˇ jaw-a ve, g'a hpehꞈ jaw-a ve, g'a hkanˍ jaw-a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ cawehˇ leh g'a na daꞈ cawehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ taˇ te mehˍ chi ve maˇ heˆ mehˍ, maˇ g'a caˇ mehˍ k'oˆ laˇ law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui kaꞈ beˇ leˇ cawˬ ve le. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui kaꞈ yuˬ tiˍ g'a ve a shu yawˇ to hk'e k'o shonˇ cawˇ kaꞈ maˇ shonˇ ve. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui pehˬ awˬ jaˇ dawˇ leh k'ai dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ taˇ k'ai mehˍ, oˇ k'ai ve chi awˬ pon toˇ shu chi hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'ai k'o maˇ heˆ law mehˍ, chi hk'e law mehˍ, oˇ hk'e law mehˍ, chi hk'e k'ai la mehˍ, kawˆ tuˬ cawˬ ve law mehˍ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ kaꞈ maˇ k'ai ve. Ngaˬ hui shu htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ chawˇ paˇ ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˆ ve chi cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ cheˆ g'a ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui dawˇ ve, laiˉ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ ve, laiˉ ceuˬ te-a dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve oˇ ve awˬ ceuˬ chi cawˇ tuˬ laˇ maˇ cawˇ tuˬ laˇ, daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve laˇ, ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, nyi ma shoˍ shaꞈ ve pa taw, kawˆ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ geh ngaˬ hui lawˬ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na ve ceh mehˆ ngaˬ hui htaꞈ ga ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Leh cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha yawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui htaꞈ ponˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ la leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon g'a lawˬ cawˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ma ma piˇ laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ-e sheˍ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, lawꞈ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve lawˬ k'oˆ ve k'o, lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ pawˆ lawˬ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ maˇ cawˬ ve nawˬ maˇ lawˬ leh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lawˬ leh maˇ g'a ve nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon lawˬ leh k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, shu teˇ g'aˇ k'oˆ ve mehˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui lawˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui hteˇ lehˬ lawˬ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'a caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo pyawˬ ve, ha lehˬ ve, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ceh hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ lawˬ ve law k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chi lawˬ yaꞈ ve pa taw maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lawˬ k'o G'uiˬsha peꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ jaˇ awˬ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi maˇ piˇ laˇ mawˬ. G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, taˍ paw la taˍ kuiˉ la Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la kaꞈ bon lawˬ laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ lawˬ ve oˇ teˇ ceuˬ maˇ peꞈ laˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui nyi ma i chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la puiˉ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ piˇ laˇ mawˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui bon lawˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh bon lawˬ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ piˇ laˇ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ laˇ sheˍ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, nawˬ hui lawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi ve yoˬ le a yeˇ uiˍ. Nawˬ ngaˬ hui ma bon lawˬ ve awˬ hk'aw maˇ g'a maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ chehˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ gaˇ kuiˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ kuiˬ ngaˬ hui chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ ve maˇ g'a maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui shiˍ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na g'a law k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve cawˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ lawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ law k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh ngaˬ huiˉ ma lawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh ngaˬ huiˉ ma lawˬ k'o, G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kawˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ, meuˇ htuiˉ, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuh awˬ hk'ehꞈ mvuh pa taw awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ uˉ peunˍ tcuh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tcuh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le te maˇ hpehꞈ, g'a a naˍ ve le. G'a yawˆ yaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ law k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te. Chi hk'e ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ce le. Ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, kawˆ ve hk'aw haw nyi chiˆ ve awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ heˆ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, hkui tcuhˉ tehˬ leh G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo bon g'aˇ hteꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha na yuˬ leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui lawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha piˇ laˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh, nyi ma g'aˇ jehˇ kuiˬ ca maˇ g'a g'a te chehˇ ve, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ haꞈ pa taw leh kawˆ leh dawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw zuhˉ leh hk'a dehꞈ chehˇ leh, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te la ve teˇ htaˇ, oˇ hk'e g'a ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui zuhˉ-e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇmiˬ sha taˇ ceh g'aꞈ na leh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ ve tawˇ hkawˇ ceh g'aꞈ na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Shu k'oˆ laˇ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ mawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha kehˉ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ te leh ngaˬ hui oˇ hk'e ve hk'aw ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, mawˇ hkawˇ taˇ na k'oˆ ve mehˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, kawˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, naˬ gawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ k'ai peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ la tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh nawˬ geh lo lawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ laˬ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw te maˇ g'a. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw law k'o nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui naˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ chehˇ sha cawˬ sha la leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ poˬ kuiˬ cawˬ ve tehꞈ na g'a leh, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ la puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ poˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ na g'a leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la htawˇ kaꞈ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon tanˇ laˇ te laˇ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ te kuiˬ kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh leuˉ leh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.